La boucle est bouclée, ce ne peut être autrement. Les larmes doivent se rejoindre et cesser la fausse division. Le combat du bien et du mal est un leurre, comme si le positif et le négatif étaient ennemis. Ce ne sont que des énergies reliées. Il faut abdiquer cette dualité, sortir du temps juge qui dessine les chiffres comme étant. Ils ne sont rien. Seul le chiffre 1 existe, et en lui, le zéro et l'infini, tous les infinis, à l'infini, boucle surbouclée en spirale de rêve. Le labyrinthe, le rêve, nous croyons y être, il n'en est rien. Pas plus que dans un rêve de nuit, ce rêve de jour n'est pas. Toutes les turpitudes en plan déboussolé, toutes les quêtes, toutes les lâchetés, tous les espoirs, les peines, les erreurs, les espérances ne sont rien. Des leurres, des postillons d'illusions, faire semblant de remplir le temps qui n'existe pas, ni lui ni le corps embarqués dans cette loi. À force d'y croire, à force de considérer les apparences comme réelles, mais pas la vérité comme telle. Or, rien n'est en dehors. La vérité est une et indivisible et éternelle, soit hors temps, soit hors jugement, soit hors croyance. Tous les yeux du monde ne voient rien, sinon le voile des mensonges. Sortir de l'illusion demande un non-combat. Voir le labyrinthe et le considérer comme un leurre permet d'en diminuer doucement la substance. Ce n'est pas la mort, c'est la vraie vie. Elle remplit ce qui disparaît des erreurs de jugement par la paix et par la joie. Cette anicroche dans l'illusion sert d'encre dans le ciel et permet de ressentir le reste du texte. Vent d'esprit désormais séparé de la mort, vent de flot de vie dans un flot de joie, vent de non-apparence soufflant où il veut, enfin libre, car non dépendant du calcul, indifférent aux formes pensées, qui ne sont plus désormais qu'affabulations hystériques sur fond de fumée. L'illusion est absolue et non relative, s'en extraire entièrement. Voici venir le vrai être qui a toujours été, qui est la seule encre, encre d'un navire toujours à flot et toujours mouvant, dont le socle ne peut rester bloqué dans les roches sous-marines, une encre volante, une encre inspirée par le un, s'en nourrissant, en étant entièrement habillé. Voici l'être, le seul, celui que vous êtes en vérité, indescriptible, divin, en dehors des lois soi-disant réelles et des contraintes de toute science et de toute équation, infiniment fait de verbes, parlant par l'encre du ciel. Toute la poésie, toutes les danses, tous les artifices de l'art accompli ne pourraient définir cela. C'est un créé, avant toute chose et après toute chose. C'est un événement immuable et total. L'entendement ne peut aborder ceci. Les mots humains ne sont pas suffisants, ni les tournures, ni les gestes, ni aucune expression. Il n'est rien du pouvoir de l'homme leurré pour sentir cela. Cela ne peut s'enseigner, on ne peut en montrer le cap. Il n'y a aucune direction. Il y a, mystère qui n'est plus un mystère, il y a, en présence, le temps éternel de l'instant de cette lumière non photonique, de cette lumière essentielle, origine et source de tout, assise en trône immuable dans toute vie, en attente qu'une étincelle déchire le voile, afin que son amour inonde l'être de sa perfection et permette à celui-ci, pourtant toujours ici, de rayonner autre chose que le mensonge, de changer toute chose autour de lui, de sortir de la mort et du karma, d'offrir à chacun l'amour à l'extérieur qui lui est dû à l'intérieur, ainsi dévoilant pour le même en miroir le vrai reflet de l'amour éternel, le vrai et seul visage du rêve, réverbération du verbe. Sans cela, il n'y a que des jeux d'écriture, des miroirs sans teint ne reflétant que des reflets sans importance, des émotions, des énergies à faible vibration, ne pouvant traverser la matière ni voir au-delà des tissus, acteurs, ne comprenant ni le film ni son scénario, pris dans les filets de la mort et des fausses certitudes, se jugeant et jugeant les autres, toujours en rêve non éveillé, toujours en suspens, toujours en silence, malgré des milliers de mots, toujours aveugle et sourd, toujours embarqué dans les moindres brises, toujours dans le passé, le futur, là où il n'est pas, sinon en forme pensée, et non en être véritable, marionnette, tissant ses propres fils et celui des autres, se pensant libre, mais enfermant tout un chacun dans ses fils d'araignée, sa toile d'ego, son souffle court, se pensant vent d'importance. L'un ou l'autre,
pas plus de choix, démocratie divine. Il faut voter et espérer et laisser venir ce qui est déjà, sans chercher, car on ne sait ce qui est vraiment, sinon en s'en revêtant. Tissu non tissé, lumière, amour, joie, liberté, la seule vie est là, en chacun, pas dehors, dans son être, pas dehors, dans son essence, pas dehors. Dehors, il n'y a que le fantôme de soi. Le vrai dehors aussi est dedans, et tout autour, comme est le vrai dedans. Tout n'est qu'un dans l'instant complet. Vous êtes un être éternel, désirez-le, valant infiniment plus que la mort. La vie est un don divin rempli d'amour et de joie, vie dont le mot guerre est inexistant de substance, la seule et véritable paix de l'âme, votre seule maison, port, gîte d'étape, repos, qui ne sont plus des lieux, qui sont tous les lieux, tous les jardins, tous les déserts, montagnes, fleuves et tous les papillons dans la tendre brume de la rosée de Dieu. Vous en souhaitant tous cela comme une prière, et à moi-même, simple lecteur.